Deputadu Joaquim dos Santos konsidera karta sirkulár Ministériu Saúde nian ne'ebé bandu médiku sira hala'o prátika iha klínika privadu kontra médiku sira-nia direitu. Deputadu Joaquim dos Santos Boraloli husi bankada Fretilin husu ba Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral atu labele bandu pesoál saúde sira hala'o servisu seluk fora husi oras servisu, tanba tuir nia karta sirkulár ne'ebé ministra fó sai ne'e kontra médiku sira-nia direitu, tanba bazeia ba lei Komisaun Funsaun Públika, funsionáriu ida hala'o nia knaar hahú tuku 7 dadeer to'o tuku 6 lokraik, nune'e liuhusi oras refere sira bele hala'o kualkér servisu, tanba iha ospitál aplika servisu rotativu. Ho obrigasaun ne'e, lei mak regula ne'e. La'ós regula ho kompeténsias be diresaun. Ne'ebé kuandu sirkulár ne'e mai viola funsionáriu sira-nia direitu, entaun vítima sira iha direitu atu husu ba tribunál. Kuandu viola. Tanba iha regras funsaun públika ne'e husi tuku 7 to'o tuku 6 lokraik. Tuku 7 dadeer to'o tuku 6 lokraik, sira obrigatóriu tenke ser hala'o sira-nia knaar iha sira-nia repartisaun ne'ebé sira pertense ba. Depois de tuku 6 ba leten, ne'e sira-nia direitu privadu mak funsiona. Tuku 6 to'o fali tuku 6 dadeer. Ne'e sirkulár labele bandu ida-ne'e, ne'e ema nia direitu. Deputadu ne'e mós afirma, wainhira lei mak viola fali sidadaun sira-nia direitu ne'ebé garante husi Konstituisaun rasik tenke revoga. Ne'ebé, lei ne'ebé viola ema nia direitu, Konstituisaun fó garantia ne'e, lei ne'e la vale. Ne'e klaru. Apalagi sirkulár. Ha'u repete fali ne'e. Lei ne'ebé viola sidadaun nia direitu, ne'ebé Konstituisaun mak fó, lei ne'e la vale. Ne'e tenke revoga. Sá tan, naran saida ka sirkulár ida. Lei ne'e klaru. Labele tanba iha espasu, iha be profisionál nian. Oras ne'e determinadu. La'ós 24 horas ne'e, ema hotu-hotu servisu lai. Antes ne'e, Prezidente Funsaun Públika klarifika, durante ne'e profisionál saúde sira haree liu ba artigu 90 iha Estatutu Funsaun ne'ebé hateten, funsaun públika sira halo de'it servisu oras 8 kada loron, husi tuku 8 to'o tuku 5 lokraik, no husi oras seluk bele halo servisu privadu iha fatin seluk. Maibé iha Dekretu-Lei númeru 13/2012, artigu 31.1 no 2 la fó dalan ba funsionáriu sira ne'ebé tama iha rejime espesiál atu halo servisu tan iha fatin seluk. Ligadu ho preokupasaun profisionál saúde sira-ne'e, iha loron 18 fulan Novembru, Asosiasaun Médiku Timor-Leste ka AMTL haruka ona karta ba Ministra Saúde hodi husu atu halo diálogu kona-ba karta sirkulár ne'e, maibé to'o agora governante ne'e seidauk fó resposta. Luciano Amaral, Marito da Costa, GMN.